Vaata. Tripper. See asi on kuradi lihtne. Võlg on võõra oma. Kuule, businessman, su kuradi võlg on su kuradi enda oma. Businessman. Variseb kokku. Oma siin. Saada pearaamat siia. Kõik. Minna meil tähtaeg kukub. Täna. Palju meil kasas raha on? Kui palju sul taskus on? Umbes 2000. Vot see ongi kogu kassa. Aga vaja läheks 10 miljonit. Mingi trappust oled. Tom! Tom! Mis sa unes nägid? Silmad ja lukk. Kui mu punased püksid on? Need rõved on punased teksad, või? Aga mis sinne pesumaija? Mis su naine on mingi eriline miljakas, või? Mina ei ole. Aga mu isa on. Elu siis mingit normaalset tööd ka oled teinud, või? Kus tikud on? See piiksub siin. Vaata. Kus meil need lepingud on? Ma ei tea. Kus on küüraku lepingud? Ma ei tea. Näita neid. Ma ei tea. Vaata. Näe. Küüraka lepingutes on kirjas kuupäev ja kellaaeg. Laen tasuta hiljemalt. Kuradi kell 9. Mis see kell on siis? Meil Ameerikas küll asjad nii ei käi. Meil Eestis ka mitte.
Ja kes sina kurat veel oled? Mina. Mina olen Viktor. Ahet Viktor? Jah. Ega mitte see onu Viktor, kes mulle eile 100 kuradi kilo pidi tooma. Ma tõin praegu 50 000. Kus siis ülejäänud 50 on? Ossid kuradi uued versaatsi prillid või? Mehed, mul läheb projekt kohe töösse. Näete, mul on joonised kõik kaas. Ma tooksin järgmisel nädalal ülejäänud poole. Anname siis ära pool korda peksa või? Järgmine kuradi nädal. On täna õhtul. Kello 9. Ruttan, pean päevitama hilja. Oho. Tule nüüd. Läksime. Ode. Päris õh! Sünge! Mul on idee! Täna! Lähme meie solaariumisse, sa oled pruun küll. Ja sina lähed linna mängima. Kuule, tule nüüd! Tule nüüd juba! Tait, kurat. Palju sul kuradi kell näitab? Olgab kuradi 9 saama. Sinu kuradi kell käib kokku vaatama. See pomo, see kuradi väliseestane, on laenukas ega hiljaks jäänud. Tait, tule siia. Võta see nuga. Aitad sul kuradi pomol harakiri teha, see nii kaua, kuni mu papp on laual. Kui nii, see on kättevõtmise asi. Üksis on sul kättevõtmise asi. Seda, et autovõtmed oleks ka nagu vaja. Oota, mis on kari hiirt või harakat või mis asja me seal pidin tegema? Nii, poisid, siin käib palju põtru ja rahvast. Poole tunniga saad tõlle raha kokku. Kaigen tagana on naine. Võtke nüüd ilusti oma kohvrikesed ja näite midagi hingele. Näeme poole tunni pärast. Harakiri. Tee aken lahti. Ei ole hingata. Äkki unustas küürakas mu võla ära. Ära vaata mid sellise näguga. Mine too vett pare. Juba kohal. Kiire pois. Pane sinna laua peale, küll ma pärast ise võtan. Sapits. Suused melonid. Võtab tatti jooksma, mis. Päris kobedad pallid, jah? Keegi oleks nagu küürakale 10 milli sees. So what? Tähtaga oleks nagu ammu läbi või? Ah, so.
kohe korraldame ära. Saada pearaamat siia. Me ei ole küürakale võlgu. See on tema mees. Palun korralda see asja ära. Kas sulas või ülekandega? Nii no, võib ka kandega. Lähme. Tegin ülekandega. Küürakas seda nii ei jäta. Sulas. Kuule, Anu! Viska pappi, jää! Sulas. Sulas. Sulas või ülekandega? Ei no, meil nagu savi, aga et sulas ükski parem. Räägi, Tatikas. Kuradi kaabuga piidr. Super, Pesu, tere päevast. Sa tead küll, kes räägib. Tunnen ära muidugi. Millega sa aidata? Mul on tarvis üks mees ära pesta. Ära pesta. Ära pesta. Palun teid veidi vaiksemaks võtta. Oota sekund. Kas keegi laenaks meile 10 milli? 10 milli? Kolmeks tunniks. Kolmeks tunniks. Vaata siit. Iisimani kaustust. Monika, vähe. Aavo, ikka vähe võitu. Siin. Meie mees, otsi number. Nii, rahaga on korras. Anna küürake number. Pomo siin. Pomo või tripper? Surnud tripper, raisk. Mis ma sulle hauakivi peale kirjutan? Oota, sa saad oma raha, saad täna. Ja kahekordselt. Su matused on täna. Kuula mind ära. Täna. Kell 11 Ristiku pangakontoris. Sinu mees 10 milli sulaga ja minu mees 10 milli sulaga. Kohtuvad pangas. Maksavad sinu arvele sisse. Saavad tellerilt tšeki 20 milliga. Mis on sinu oma samal ajal? Korraldan ma pangaröövi. Letilt võetakse 20 milli sulas ära. Konto on sinu, sula minu. Keegi haiget ei saa. 20 milli. Mõtle. Oot üks sekund. Kes need on? Mingid kitarrivedad. Kas nad sobivad meile? Mida sa nendega teha tahan? Ära vaata mind sellise näguga. Too nad ülesse. Noh,
Hästi, ma olen nõus. Aga kui sa kurat peaks okay. mingit sita minu mehed kukera. On kaks moosekonti. Küll sa nad ära tunned. Kes see oli? Pomo. Sita pean surnud mees. Istuda, et... Kuula raisk tähelepanelikult. Pomo pakkus diili. Lähed 10 milliga kell 11 Ristiku pangakontorisse. Pomo saadab sinna kaks moosekanti. Ka 10 milliga. Maksate 20 milli minu pangakontole. Võtad sularaha tšeki. Siis toimub lavastatud pangarööv. Röövel võib käsi minema. Keegi haiget ei saa. Minu kontole jääb 20 milli. Pomo võtab sula. Said aru? Geenius. Sittagi sa aru said. Hea plaan, kurat. Täitsa pael. 50 tuhki. Mis pael? Ma kohe räägin, sa nagu nii ei usu. Tom, mis toimub? Räägi. Täitsa pael. Nii. Ja poistega on korras. Ja sina lähed röövid panga ära. Mina. Teed selle väikese otsa ära. Altura, nagu te siin ütlete. Mina ei saa oma. Mis sul siis lahti on? Võldselt sa oled joond ennast. Ma pean ega veerand tunnema siit al käima. Ongi nii vä? Ja kohe igand veerand tunni tagant. Ja ma... Aga ma tean ühte mutti, kes sellega hakkama saab. Täis prof. Usaldusväärne. Mitte mutt. Vaid plika. Pinga. All right, anna number. See ei kujuta ette, Tivi. Mängime, onja, järsku hujak. Hüppab uksest välja mingi kapp, onja. Noh, ja jäi mind sellise näoga vahtima, et mulleks... No tead küll. Täitsa paen. No, võttis meid kaenlasse, onja, ja tassis meid mingisse kontrisse, onja. Ja seal mingi kaupoi tead. Pakub välja mingi diili, onja. Et me viime oma kohvrites natsa suure raha panka, onja. Ja siis saame kumbki 50 tuhki tead. Näkkud, täitsa paen. Koomikud, ma ei või. Võtsite diili vastu või? Polnud ju mingit muud võimalust. Kuulge niimoodi nagu te olete, et ei saaks panga ette vile pilli ka puhuma. Peaks teile mingid stiilsed ülikonnad ostma selle otsa jaoks? Voh, siit! Siin on haigelt head meestekad. Tšop, tšop! Täitsa paen. Näe. Raha on valmis. Super, pesu, tere päevast. Sa tead küll, kes räägib. Kuulen. Pesu pesemine jääb ära. Võimatu, mul masin juba keerleb. Sa vist ei kuulnud mind, plika tirts. Pesu pesemine jääb ära. Sa tead küll reegleid, kui viimas hetkel asi ära jääb, siis maksab täisena ikkagi. Ole mõistlik. Sina ja su pesunaise naljad. Kui nii, siis lähed ise pesusse raisk. Ma tähti sa küüruga. No, ta raisk. Laidmatu puhtus. Mõistliku hinnaga. Noh, plika, pomo siin. Nii normaalselt tööd pole sul veel olnud. Jaa. Kuule mind tähelepanelikult. Täna kell 11.05 astud sisse Ristiku pangakontorisse. Seal on minu ja küüru mehed ladunud 20 milli cashi letil. Kamandad kõik pikali, võtad raha, lased jalga ja helistad mulle. Löömaks ei lähe, nii et ole rahulik. Aga ma ei... Ma tean, sa pole seda varem teinud.
Ole muretu, sa saad sellega hakkama. See on vist vale. Just me, plika, see ei ole vale. See on sulle taevas sülle kukkunud kingitud. Teed ära. Aga loomulikult. Su tasu saab olema korralik. Sa pole nii palju nulle varem näinud. Noh, korras. Aha. Meid siin kuule. Meile läheb ikkalt. Me tuleme kohe tagasi. Ma ei saa, ma pean trenni minema. Okei, viskab jala ära, et pank on siin lähedal. Ah, mul savi. See on see ülekandamees. Ongi jee. Näitab talle on ju kuhu kandma peab. Noh? Beethoven. Lähme kiirema selle kurrad ja asja kokku siis. Sulara sisse maksa. Sellele arvele. Kui palju? 20 miljonit. Selgitus. Selgituseks? Ma olen selgituseks. Kas me selgituseks paneme? No on üks diil. Pangarööv! Nii. Pangarööv! Päriselt! Nii. Mis me siis paneme selgitusse? Diil või pangarööv? Pangarööv! Mida on? Pangas toimus. Kes see pagana pangaröövel oli? Kust meie teame? Oli mingi plika, noh. No selles asi ongi, et see ei olnud mingi plika. Meie tegime ära, mis käsud on ju. Kus me 50 on? Siin on tee 50. Sina õhem. Astu paksema selle taha. Ma ei hakka kahte kuud raiskama. Pavoraisk! Kus padrunid on? Panni vaja viisin raisk! Kus papp on raisk? Mis mu kuvad papp on raisk? Istu plikkale.
paberpesu, tere päevast! Kus mu papp on? Mis papp? Oled 5 minuti pärast pappiga siin selge, kus mu papp on? Kõik on peast sessinenud perse Eestid. Parem on hullud lihtsalt maha last. Mehed! Saime see liidika käest mingi 50 näku ainult. See teeb mingi 10 eurot ikkagi. Sõidame poodi. Läheme säästukasse, Anja. Sealt saab rohkem. Sealt ma just tulengi. Vaadake kotte. Ma tulnud polegi. Peitsa pael. Aga vaadake, poisid. Päike tuli välja. Jaa. Niis, lähed ise pesusse raisk. Oma tatise küüruga. Noh, Plika, pomo siin. Nii normaalselt tööd pole sul veel olnud. Jaa. Kuule mind tähelepanelikult. Täna kell 11.05 astud sisse Ristiku pangakontorisse. Seal on minu ja küüru mehed. Vaadake kotte. Õlut polegi, täitsa paen.